Western Division Ronga Pahar Forest Range ang kangki parlo Nahorjan Forest sa hem adungalong enut asarpimar aphan ingnar apran armudet pusi birta longpong birta kilong tengke aru ni phai inkoyani anero pormalom pinang adilong atum habirajo thengkachu endam je phan barlo bonda kopai kilang nojok enut asarpimar aphan men ingnar ahur tengkheng dunlo laso hut asarpimar bangke adimalomat apran tamjuilo lapen apina na bangta apiso aphan kachirab dunahut ingnar tengkheng si akeng sakrublo pusi birta longpong damrapet ari sanghuatum bor ipen pinso phan bangke apran pajoksi dimapur se kelangje phan ponlo lapen hala apran kidam joya bang phia phan abang arpum ke endam je phan kasiksak dokoklo athe habira jupina potsi kaphere dokoklo aphi Nahorjan PP outpost Police atumaphan birta pachini ponsi adim pali dunlu sita halapu forest atumaphan birta pilo sita adim ki pali dun berjin pensi pali dunlu sita ari angsisi ki pali dun laso joki thita bangarpum ki humdam je phan penang kasiksa dolo athe forest atumari deng thang ari simta avi birta ki tok boma por hut anabangke amen ke doadim pangthek ponong lelang sita au mate naga asarpimar pusi chini ponlo Lasolam Klarda Kachini Japan Nahorjan beat office along kido in charge Krishna Rongphar phone lo sita phone masi dengde derajo Klarda ka bang pachini ponun edetlo bukajan penanantirang carbing long life